Number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangaran po kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapagbareta, si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, tinauan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa hampang kan ASEAN leaders na dainin pagbabago sa sitwasyon sa South China Sea asin Pilipinas na padagos na nakakamate nin panghaharas sa rehiyon. Sigun sa Presidente, sa ibong ini ka nagkapirang positibong development kaibanan ang China. Sa ika-27 ASEAN-China Summit sa Vientiane, Laos, sinabi kan Presidente na ini ang rason kung nata dapat na maghiro ang Code of Conduct para sa South China Sea. Partikular na pinag-unabitan kan Presidente sa ASEAN leaders maging kan China ang agresyon asin pambabraso kan Chinese Coast Guard sa mga tauhan kan Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal. Kaibanan pagpagamit in water cannon, pagbabangga asin paggamit ng laser kan Chinese vessels kontra sa mga Pilipino. Sinabi kan Presidente na agresyon kan China ang nagpapahiling sana na padagos ang pagbalgar kaini sa international law asin standards, partikular na sa UNCLOS asin 1972 Convention on the International Regulations for Preventing Collisions asin sea o kaya COLREGS. Dagdag pa kaini na dapat magibukan mga nasyon na malampasan ang sa indang pagkakaiba-iba, tanganing mapababa ang tensyon sa rehiyon. Siniguro naman ni PBBM ang commitment kan Pilipinas sa padagos na pagkapararom kan relasyon sa pagultanan kan ASEAN asin China. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mientras tanto, sa giraray na nangapodan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ASEAN Plus 3 na pakusugon pa ang staple food reserve sa rehiyon, tanganing mapaghandaan ang krisis na nagiging patakot sa food security sa nasyon. Sa pahayag kang Presidente sa ika-27 ASEAN Plus 3 Summit sa Vientiane, Laos, partikular na pinag-unabitan kaini ang 2024 World Risk Index kung saan sinabi na ang Pilipinas ang saro sa mga nasyon na makaka-experience ng pinakang dakulang impact kan climate change. Sinabi ka na sinabi kan Presidente na magkakaapekto ini sa agrikultura asin akses sa pagkaon kan mga Pilipino. Ginamit man kang Presidente ang pagkakataon para sa giraray na ipahayag ang suporta sa ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve Agreement. Sinabi man kaini na welcome sa Pilipinas ang ipigbubusol na ASEAN Plus 3 leaders para sa mas mapakusog ang connectivity para sa regional supply chains, benepisyo sa pagpapababa kan transportation costs, mapakaskas ang pagsimbag sa pagbabago, asin pagpapakusog kan kolaborasyon asin inobasyon. Mientras tanto, kumpiyado
si Speaker Martin Romualdez na matrayumfong naibida ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Pilipinas bilang magayon na investment destination sa pag-atindir kaini sa ASEAN Business and Investment Summit. Dahilan kaini kompyado man si Romualdez na mas dakol na mga dayuhang mamumuhunan ang maruso asin magkakainteres sa Pilipinas. Sinabi pa ni Speaker Romualdez sa pagdakol kan mga investors magkakapag-crear nin mas dakol na trabaho na may disenteng pagsweldo, magbubukas ng oportunidad para sa mga lokal na negosyo asin dagdag na income para sa pag-implementar nin mga programa sa edukasyon, infrastruktura, agrikultura asin iba pa. Siniguro man kan speaker ang pagsuporta kan Kamara sa legislative agenda kan administrasyon tanganing mapakaraypaan pamumuhunan sa Pilipinas asin makapag-inganyar nin investors. Punto pa kan leader kan Kamara ang pagpapartisipar kan presidente sa ASEAN Business Community asin piglalauman na maresulta sa pagruso kan foreign direct investment na mapapagpakusog sa direksyon kan ekonomiya kan Pilipinas. Apera padigdi sa transfer of technology asin skills na papakinabangan kan mga Pilipino obrero asin negosyantes. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kan Bareta, sinabi kan COMELEC na nasa kabanga na kan automated counting machines ang nag-abot sa saindang opisina. Sigun ini kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia kung sain sobra sa 7,000 ng ACMs ana pigresibikan sa indang mga tauhan. Ini na di katulong pago kan ACMs na nag-abot kon kaya nasa sobra na sa 63,000 ang kabilugan na pugol niya na ACMs kan COMELEC. Nagpo ng pag-abot kan mga counting machines kan Agosto asin Setyembre. Katakod ka ini, sobra man sa 47,000 na ACM pa ang pigahalat kan COMELEC tanganing gamiton sa nag-adang-adang na eleksyon. Kasubagong aga kan nagkondukta ning walk-through ang COMELEC para sa venue kan local source code review asin data center 3 sa Circuit Corporate Center 1 sa Makati City. Mientras tanto, tiwala ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting na day makakaafektar sa integridad kan eleksyon ang mga pigagapo na akusasyon kontra sa mga opisyal kan poll body. Sigun kay PPCRV National Coordinator Dr. Arwin Serrano, dakol na sindang nadadangog na paliwanag kan mga opisyal kan komisyon kaya mantinido ang sa indang tiwala sa nasabing opisina. Sinabi pa ni Serrano, dakol na oras na nasayang sa pagsimbag kan mga sahot kaya panahon na para magtrabaho para sa matrayumpong eleksyon. Naobserbaran man nindaan pag-ingwa kan poll officials na maprotehiran ang institusyon. Kaya bilang citizens arm, gigibuhon nindaan gabos tanganing masiguro ang malinig na 2025 midterm elections. Sangon yan, nagtitipon sindanin mga dagdag na volunteers para makaibanan sa pag-alalay sa mga botante sagkod sa mga hararayong provinsyas. Sa iba pang bareta, masumitir ang Departamento kan Depensa kan sa indang suwestyon na amyendaran ang para sa espionage law. Sigun kay Senate President Francis Chis Escudero, parte ini kan sa indang naging paghuron ni Defense Secretary Gibo Teodoro as iniba pang opisyal kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Pipalinaw sa espionage law kung anong probisyon ang posibleng i-apply sa panahon na dainin giyera. Importante na maging malinaw kung anong mga impormasyon ang dapat iluwas, partikular na ang mga maikukonsidera na secret as in top secret information. Kaklarohon man kung anong padusa ang magiging katapat para sa mga mapaluwas din sensitibong informasyon kan gobyerno. Matatandaan na ibinulgar kan sarong self-confessed Chinese spy na si Xie Xijiang sa Al Jazeera documentary na arog niya saro man na espiya kan state security kan China si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Mientras tanto, mantenido sa detention facility kan Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay City ang pigsasabing godfather kan Pogo sa bilog na Pilipinas na si Liu Dong matapos ining madakop sa sarong subdivision sa Binyan, Laguna. Bantay sarado na sabing detention facility kung sa inday pa maaraman kung anong oras ipapairarom sa inquest proceeding si Liu Dong na mas milbid sa alias na How How. Affair sa pigapod na boss of the boss kan Pogo, mantinido man sa detention facility ang 10 Chinese Pogo bosses asin 7 bodyguard ng mga Pinoy. Si Liu Dong ang pigasabing utak kan mga scam farm sa Pilipinas asin may mga koneksyon sa mga probinsyas para mag-operate kan Pogo. Sa ngunyan wala pa ning pahayag si PAOK Chief Undersecretary Gilbert Cruz kung saan ano man na oras gigibuhon ang inquest proceedings ang mga nadakop sa nasabing pasilidad pasado alas 3 nin maaga. Nagpatanid si Senador Sherwin Gatchalian sa mga lokal na opisyal kan gobyerno na makaukod sa nangyaring pagkasuspindir kan mga lokal na opisyal kan Porac, Pampanga. Kasunod ini kan pagpataw kan Office of the Ombudsman ning preventive suspension kay Porac, Pampanga Mayor Jaime Jing Capil, kaibanan ang Vice Alkalde asin 8 konsihal dahil sa kapabayaan asin paglakop kan mga krimen na sinakyada na Pogo Hub na Lucky South 99. Sigun kay Gatchalian, dapat na magserbing leksyon ini sa gabos na local officials na padagos na minakonsente sa mga illegal na operasyon kan Pogo sa ibong kan kaysa sa indang lugar sa ibong kan direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na total ban sa gabos na Pogo. Dahil dapat maging buta sa mga illegal na aktibidad ang mga sindikato ang mga lokal na opisyal dahil malpado sa ining kakahampangon. Patanid pa ni Gatchalian sa mga lokal na opisyal, obligasyon nindang linigon ang mga nasasakupan na lugar hali sa mga aktibidad na nagbabalgar kan leyes. Sinabi ni Senate President Chis Escudero na dapat sanang magkaigwanin sa diring investigasyon asin beripikaron kan mga otoridad kan Pilipinas ang testimonya kan self-confessed Chinese spy na si Xi Jiang na espiya man si dating Mayor Alice Guo. Sigun kay Escudero, dapat ang mga otoridad na mag-ingwa na makakuha nin testimonya ni Xi o magpadara ning team sa Bangkok, Thailand kung saan nakakulong si Xi. Sinabi pa kan Senate President na kaipuhan makross-examine asin timbangon kan mga opisyal kan Pilipinas ang statement na halit sa sarong dayuhan na nasa ibang nasyon. Dapat na magkaigoning documentary evidence ang nasyon asin dai basta ibabase sa gabos na sarong report kan sarong international media organization. Mentras sa sinabi man ni Escudero na ang husgado na ang dapat magdesisyon kung ikonsidera na espiya si Guo. Ini man ang rason kung kaya dapat nang amyendaran ang espionage law sa Pilipinas dahil base sa Senate leader, dai paninglay sa nasyon na nagpapadusa sa mga espiya sa panahon na wara manin gyera na kinaiimbeltuhan ang Pilipinas. Mientras tanto, piglinaw kan Philippine National Police na wala sindang anuman na kasunduan sa textbook scam suspect na si Mary Ann Maslog. Paliwanag ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo ang sumlenteng naging partisipasyon ni Maslog ang pagtaon ng impormasyon manungod kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kan pigahanap ini kan mga otoridad. Apera ka ini wara na nin ibang paghururon sa pagultanan kan PNP asin ni Maslog. Enot ng inako ni dating Intelligence Chief Police Brigada General Romeo Macabas sa Senado na inibanan niya si Maslog asin ang abogado ni Guo na si Stephen David sa PNP Custodial Center. Objeto kan pagbisita na magkaigoning dagdag na impormasyon hali kay Guo. Alagad na otoran pagbisita na daiman aram ni Macapaz. Pig-imbestigaran ngunyan kan PNP kung may nabalgar na protocols. Mabeltan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdum. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinakusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon C+.
Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBN DZGB as in Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ay Earth Forum and Expo Year 3. Earth Forum and Expo Year 3 may tema Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ano rolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi, poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Iniimbitaran ang gabos na magpartisipar sa paagi ng pagbisita sa Ayala Malls, as in maghinanyog sa Radyo DZGB, DCGB Facebook page, DCGB Live App, as in YouTube channel, and DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman, Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by sa selebrasyon kan ikasi Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nagkonduktanin misa sa House of Representatives People's Center kung saan nagatindir ang mga kongresistang kasabay sa Makabayan Block asin ang mga biktima kan extrajudicial killing sa irarom kan war on drugs. Giniban misa kasubagong alas 10 nin aga bago ang ikawalong pagdangog kan House Quad Committee ngunyan aldaw. Sigun kay House Committee on Human Rights Chairman Manila 6 District Representative Bienvenido Abante Jr., tutok sa pagdangog niyan sa isukan AJK. Sabi ni Abante, imbitado sa pagdangog ang mga biktima kan AJK hali sa Cebu asin Payatas, Quezon City. Piglinaw ni Finance Secretary Ralph Recto na ang posibleng adjustment sa growth targets kang nasyon an para sa taon 2025. Ginibon direkto ang pahayag kasunod ka naging statement ni Budget Secretary Amina Pangandaman na ma-convene ang Development Budget Coordinating Committee ngunya na ikatulong kabtang tanganing tukaron ang upward growth target sa off-cycle DBCC meeting sa third quarter. Sinabi ka ini nauyon sa kay Pangandaman na magkaigonin meeting alagad ini ang nagigibuhon sa Disyembre tanganing paghurunan ang target sa pagrambong kan ekonomiya sa 2025.
Unmeeting an ipapa-review o kaya unmeeting an para i-review an macroeconomic assumptions as in fiscal targets. Sinabi man kan sekretaryo na mantinidong on track an revenue target kan BIR as in Bureau of Customs sagud matapos ining taon. Dagdag pa kay ni nakaipuhan na nahilingon ang mga development globally as in para paghanda ng tensyon na nangyari sa Medio Oriente. Ultimong bareta sa lado nasyonal, nagpirma sa sarong Memorandum of Understanding o MOU ang Philippine National Police para sa Health Maintenance Organization kan mga pulis. Ang nasabing MOU ang sa pagultanan kan Public Safety and Mutual Benefits Fund Incorporated as in Medicare Plus Incorporated na pinirmahan ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. Objeto kaini na makapagtaunin comprehensive healthcare services sa mga miyembros kan pulisya, partikular na sa mga nagserbinin 20 sagod 24 taon. Kaibanan sa mga serbisyong ini an inpatient as in outpatient care, emergency services, dental care, consultations, laboratory tests as in iba pa. Enot nang sinabi kan PNP Chief na sa indang iingwahon ang pagtauning libreng health card para sa mga pulis, lalo na sa mga nakadestino sa hararayong probinsyas. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang saro katawo mantang dai nakaluwas ang dosing iba pa sa laog kan sarong minahan sa Colorado. Base sa inisyal na investigasyon, nagpalyar ang elevator kana minahan na dating sa dating Colorado Gold Mine. Ang nasabing dating gold mine ang saro sa mga tourist attraction ngunya na taon. Naisalbar naman ang 11 katawo hali sa Molly Kathleen Gold Mine attraction na makukuha sa Cripple Creek, Colorado. Sa ladukan Karawat, na maaram na ang soccer star na si Jules Baldock sa edad na 31. Pigkonfirma rin ni kan Minister of Citizen kan Greece matapos na mahiling ang lawas kay ni sa swimming pool sa harong niya sa Glyfada, Athens. Tulos na nagkondukta ng investigasyon ang Attica Security Directorate asin wara ni nahiling na anuman na criminal activity. Maginansay ang harong anwara ning senyales na may persahang naglaog digdi. Nagtaon naman ng tribute ang team kay ni sa Athens Football Club na Panathinaikos. Nagrepresentar siya sa Greece ding 12 beses sa iyang karera sa football. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Angel Mustaza, kumpadreng Nald Baldo sa technical control, o kaya si Jude Napolis sa control technical. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po sa indong naging tagapagbareta si Pio Fernandez. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBN DZGB as in Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na